wala padi di balang dada sayo tapi sia bidada atalanya to Kusubhanana akti di dalam jagala sajo mande awisi abigala tangila tibo nak kanduenge gigi kandang danga ketuan dewa pandai-pandai lana urang supaya sanang hatinya supaya nyatori pikiran nak kandang lata jajak tanah tapi kana lawasa na sana malah di dalam hati saja aso kira-kira ini wa itulah di mandi wa kato pulau piak sierma kok nyampang cocok paretongan kok dapet pinta ya pinto nah lain ado pulau mandi nang kamu sabi itu pengana hermanang angkot tuwene iki pulau malah pengana lain namula ke taman mane malah di perawatan pulai kaman jadi dokter tapi kok sesuai malah kena di hati kole nak berubah malah paretongan mungkin ambo mencapai dokter pulau mungkin gak jauh dari daerah awak kok mandi tumpak di wadah langande diri ambo kondak lelaki mandi watamu kondak lelaki basuh badan kita mungkin lah selalu mandi paetongan naninyo koma udah siani bapi ndak tahu do baso warabi kakak ndak tahu do raso sama desa bapak saja Leo laco datang kapain lama macam-macam kami bakato tapi lah tetamu sawanto iko lawasuo sarupo iko ndak ada bisa disabit oleh mande katanya rancak na lain namu cari omade ini wa itulah di mande kok nyampang tamat kadotoran tentu dunia hati baitu kato dari Herman nalain indak kawasawi kamandi rasio nama bilang supaya sanang hati
itu indah di sinan dolai di palamu nandinya malah siar matu sama laki tamat malah ninyo malah sekolahku tentukan barulang yuho dari watan kapenyo kapainan indah di padang dolai tampe tinggal kotaman malahnya di sinang sekutiko bagian perawat kaniyo menyambung ke doktoran itu malah sawakatu malah paretongan de untang teka dia laut tak namu pakira lanjui di indah kesinan boleh di palamu deung tuang malah teka dialah kita bilang kaninyo siali babi tentu naninyo dokter galanyo kok dibidang naninyo malah siali babi kironyo samanja malainyo menjadi dokter kawan-kawan banyak yang tahu labi-labi sama kuliah itu mana kalau inyo si aliwati buka namu pakira lanjut itu mana kok dibilang ada kawannya malah sama kuliah tapi dinasnya bukan di Padang dia di daerah Bukit Tinggi itu mana malah kok dibilang siapa malah kawannya kedolu sama kuliah iyo sama mambie ke doktoran nampak namu piak malah malah wati panggilan iyo sama ke doktoran ojo wali mati wati panggilannya kampungnya nengkal dietong memang orang turang pesisir juga tapi negarinya daerah Kambang di Kambang malah negarinya kamu dia malah daerah Kambang banamu kampung Kota Baru ada balai malah di Kota Baru balai kami di Kota Baru kamu dia ke kampung Kulang campur sama joragu matur malam menak lalok siang malam di kalau lapi malah kanagari Kambang kamu dia ke Kota Baru mayu barang sampai ke Kulang di malo darah namun sanang bercampur sama joragu cinta kita walau alam tapi naninya malah siali bagi baduo
mala Josiwati lasamu cinta da odunya samanja mulai dulu bakuria da ado mala kana lain kaninyo badu wali bakri iyo kaninyo Josiwati samusanang dalam pikiran tapi kini kalau dihitung semanja inyo menjadi roto yo samu sesuai paretongan baik tuana ko dihitung koda olu erma dak tahu baso hadi barani sanayang kanan lain netene dikini bana tapi kain-kain dak bisa dilabian baraliwana sayang karena lain pokoknya bahaya naninya waduh malah Josiwati kaniya malah siali wakti tibu lau katulibur bisa jalan-jalan badannya Pak itu wana kok dietang ngado hari suatu hari jalan-jalan malah di Bukit Tinggi nyo sampai malah kini ke kebun binatang ado malah kato malah nyoba sampean iyo kepado malah kini siali bakti waduh malah Josiwati odek kandrong wakti katanya kini dah ngakato si ma'amuni di Ambola pe kabayo barito ambola tahu dinalain dek kandung jangan baduto dek kandung tolong bawana-wana adik kani orang pasisi itu wana katanya dikambangkan kampung adik itu kata wali bakri kalau itu dana watanyo memang ambo orang pasisi Pak aku kini udah bertanya, mangkok bertanya dake wati, nanambukan urang pesisir pulau, tekajui lainnya wati tadi. Setahu ambu malah udah bukan pesisir, udah kan iyo orang Pariaman, oh itu nanti dari sabi ambu kawan kanan kandang. Dek buruak nasi mande yo apa de musikin ayah yo mande mangkok basera pedagang kami di lalu anak dagang ko itu di eka di sabi dek wansi ayah jamane dek bikin ayah jamane kandang berserak dagang kalantau urang dek tetampu juga karena baik suka mbak mangko
ayo lawat tamu ya mande bapak kana lala meninggal. Rumah mande yo di posisi ama di batang kafe mande ambo di Satonyo sawi malah diali bakri iyo tekaji malah siwati sato tekaji malah dokter wati ironyo bukan orang lain lai sekampung dah badan kita batamare payayin Konda percaya malah dikandung dake badan ambo bilau katu malah ambo kini ke kampung bawa hati malah ke rumah mande mandanga kato rupo itu kalau itu kato udah nanambo kamanuri saja samu-samu pulang ke posisi itu wana katanya Satori sawi sama-sama pulang ke posisi tapi kok dapet dah pinta pintu jangan dicari juga katu lain seminggu langai kita pangai dai mendangar kata rupa itu lasamu sanang kaduanya kende untang takadiana nanenya malah siali bakri lah pulang dari raun dari bukit tinggi itu iya barang kelo iya kapadang Tapaso di sinan malah paretongan ditinggal rencana pulau minggu baris satu barangke pulau kapasisi sambil mencari rumah mandi malah siali bapi tarik ke kambang kemudian di dari batang kafe tarik ke kambang ditampu jalan malah elok pulau kalau lehati sama sanang dijanji lagi oh aja di retene Sahabat koto di ulu nampak rananya simpang tigo Tepaso sabawati menunggu malaki sampai janjian kita biari babilang hari latimu katu nasapakan nyajapwi malawati disia di bakri iyo kepai malah kapasisi joto sedaninya barangke palitu wana kaduanya di
Sawakatu itu malah kau dihitung Iyonya yapui ke bukit tinggi dia libat tentu iyonya bau ke daerahnya Iyo tarwi malah ke pasisir barangkit paginya dari padangnya tarwi ke bukit tinggi Setu tibu di bukit tinggi indah di sini nanti pagamuar itu barangkitnya ke pasisir Supirnya pandai ahli bakri Iyo barangkit samujo siwati menuju malah daerah pesisir Wangi bana di dalam hati Iyo duduk seorang badan bapik irit ini daerah Malau Kitengi menuju ke kota Padang Setelah dari kota Padang menuju jalan pesisir itu warna otowalang hari Aduh rancak jalan domo dek kini wa itu warna wala sekutiko dari Padang malah kawatan kafe indah di jalan di Palamodo di Merintih oto malah di daerah Gawang Sudah itu ke menuju sungai Barame Mendaki di Bukit Lampu Senang hati malah menuju kampung Di Malowati dekat sanang bercampur Waro di Cami ko nyampang lamu Indah katamu keituan apa gananyo de umpang tekadiala Bedo tu bogapu barang sukuri Lelapi daerah bumi Kamajalang inyo kasuwiki Mandaki lawadani inyo Indah di jalan dari Palamu Indah tu kancang dari aku Kadang-kadang lari di 80 Kadang-kadang osami dan Alalapinya di sungai Tarik ke sungai Lundang Kaman menuju kampung Tarusan Di Maluati Indah ke Cami Duduk tagak dalam sana Bedanya dia kawan baik Tuhan ala kadiri dan indah di jalan lagi palamu jauh panjang sami dalam kota jelu dari kurang tidak lama lambe di jalan hampir ketibula di kampungnya baik Tuhan ala kadiri dan kironaninya sia diwakri Lalapi daerah Painan menuju ke Batang Kape Nak lama nasi dimakan Nak bedukan anak Okonda lalapi diretini
liwatan kape hari tantang ke sore wana lewat nyampe tiba di rumah mandi otot tetangga dialah aman otot tetangga otot di halaman kota dicapi masih mati turun lainnya keduanya satu turunnya keduanya ketupi malah pintu otonya langsung ke rumah Assalamualaikum waalaikumsalam kata mandi malah apa tu baik tu bana kau dibilang Salam malah di hati rumah satu duduk di kursi tangan terampai di meja tapi naninya mandi siali bapi pandai wanainya kok nak kandung salatu tamunan datang salata air sekutiko indah pana air kopi ulo air putih nyolata ayu onde nak kandung baru tibo siya ko namo katuenyo di makampang asa kato manetu ko itu mande na batanyo ko itu bu na bilang ambo memang urang pasisi ayu namu ambo malah siwati ambo dulu jauh dako sama kuliah tapi kini lah samo bakarajo baitu kato badani olah sanang di dalam hati dengei Nanenya siali wakri lanyo bari tahu malah kamandenya serato malah jerapaku oh bapak malah dari ambo serato malah jemande iko urang nanambo bawa kosan mau kuliah dulu jambo ini kuala samo bakarajo tapi nanian hati kami iko nancangalon orang rumah ambo mandi kole ado etong sesuai kole samo pinta balaku sampai yang tujuan di badan lagi toret tenei turun yang sudah tong selesai di sinan siali manuka baju kini wa itulah di mande sore kini kami warangke kamanuju ke rumah mande siwati nangko dulu badan kami baik tu kanto wali wakri tapi naninya mandekan rang nyawari tahu yu oh malah kesialian denak kandang langa keto mandi pandai naik kanagari urang baik tu kanto dari mandi Thank you.
pandai naik tibu malah di rumah tu itu kato dari mandenyo iyo lai pandai hati kole sanam itu kaninyo pasan mande pasan kanala malaynya pegang itu di alibaki isin dape inyo barangke menuju daerah Kambang setelah keluar malah dari rumah tu naik inyo kesedan satu naik inyo kesedan kontak di beyong lawan sini lah jalan otola dari sinan dia pula dia to dari satu opor kadu dari dua opor katiku yo ampe lari-lari nanggap kadang-kadang lari delapan puluh kadang-kadang sani 60 nambah buka kasih karatan naman tantang karek kaya pangwaka jakabi dibalakan lama sapadi dengan yang masanya jali di pamatan masih mimpi roda bagai yang kau berjalan di belakang indah di jalan di palang dekan celah sedang salari di untung takadian datain jauh panjang sami dan takut naya lola di bulan dari jauh lambat di jalan nanti ketibula di nyawa itu mana kadiri dan bade untung takadiana de untung takadiana latibo di nagari Kambang belok kiri ke rumah Mandesiwati sana rasonya badan lainnya tene latibo di Kambang Kota Baru latibo di rumah Mandewa tetangga oto di halaman kontak di cawi masih mati leturun nyawa dua satunya turun nyawa dua babibiang tangan naik ateru rumah di satu nampak malah di mande bapaknya baca assalamualaikum waalaikumsalam katanya malah liwati Lasana malah di dalam hati Watobo jo bapak kandronya Satu jo mandi siwati Lasana raso dalam pangan duduk ate kurisi tangan tarampe ate meja Onang elok sajo nyo nambah kaji Bulut katibu nak makana Bakato mande malah siwati Iko siya ko nak nambah bau Iko siya ko malah samo pulang Bande danga kamulai ko dolu samo kuliah Kutimi kami Samo karajo mande